Hello guys, welcome to my YouTube channel. Kasi pini nangli tumpan pacini ji alam thela puhilo nan hajong nang kapale nili temalong ta dengu akeso pu ni phai troxy pen krihini an school punon jat punon kanghap panji kasi nangli tum kado kabe sitame labang so thi hek pen dengu akeso kacipang arji mate kacipa komji aphan niphai troxy lapen niphai krihini an sadlang mate school loga charli adim sitame halada gebon kang hapon ji pusi durta palilon lase kado ko betom hanta lapen ceser lona lapen aso dengu kesu aron kebat pen ajo ini sih kado ko beta rat phan pachini lo nilihin benta Wikimi YouTube channel pantha lase kado ko betom da ceser na dengu kesu aphan cepa jawi aphan kardong